Habakuk unu. E profesia ku profeta Habakuk a mira. Habakuk su keho. Te ki tempu, o Señor, lo mi sklama pa yudansa i abo no ta tende? Mi ta sklama na bo, Violensia! Tòg bo no ta salba. Pakiko bo ta hasi mi mira inikidat i ta hasi mi mira maldat? Sí, destrukshon i violensia ta mi dilanti. Tin desunion i pleitu ta lanta. P'esei lei ta wòrdu ignorá i hustisia nunka ta wòrdu hasí. Pasobra e malbado ta rondoná e hustu, p'esei hustisia ta wòrdu pèrvèrtí. Señor su kontesta, Mira entre nashonnan, opservá, keda strañá, keda asombrá, pasobra mi ta hasiendo algu den boso dianan. Boso lo no kere ni maske nan konta boso. Pasobra mira, mi ta bai lanta e kaldeonan, e pueblo kruel i violento ei, ku ta marcha dor di henter mundu pa gara lugánan di biba ku no ta di nan. Nan ta teribel i spantoso. Nan hustisia i outoridat ta prosedé for di nan mes. Nan kabainan ta mas rápido ku leopardo i mas sabí ku lobo den oranan di atardi. Nan koredónan di kabai ta bin na kareda. Koredónan di kabai ta bin for di leu. Nan ta bula manera un águila ku ta baha rápidamente pa devorá. Nan tur ta bin pa violensia. Nan multitut di karanan ta avansá. Nan ta kolektá katibu manera ta kolektá santu. Nan ta hasi chèrcha di e reinan, i pa nan, gobernantenan ta kos di hari. Nan ta hari tur lugá fortifiká. E ora ei nan lo pasa bai manera bientu i sigui nan kaminda, ma nan lo keda kulpabel, esnan ku nan forsa ta nan dios. Habakuk su di dos keo. No ta for di eternidat bo ta, o Señor, mi Dios, mi Santu. Nos lo no muri. Abo, o Señor, a nombra nan pa husga, i abo, o Baranka, a stablesé nan pa korigí. Bo wowonan ta muchu puru pa aprobá maldat, i bo no por wak maldat ku toleransia. Pakiko bo ta wak ku toleransia riba esnan ku ta trata ku traishon? Pakiko bo ta keda ketu ora ku e malbadonan ta traga esnan ku ta mas hustu ku nan? Pakiko bo a traha hende manera piská di laman, manera bestia ku ta lastra sin un gobernante riba nan? E kaldeonan ta saka nan tur ku anzué, ta kohe nan den nan reda, i ta hunta nan den nan reda ku nan ta usa pa trèk piská hiba kantu. P'esei nan ta regosihá i ta kontentu. P'esei nan ta ofresé sakrifisio na nan reda, i ta kima sensia pa nan reda ku nan ta usa pa trèk piská hiba kantu. Pasobra pa kousa di e kosnan aki nan ta kohe masha hopi mes, i nan kuminda ta abundante. Ta p'esei nan mester hasi nan reda bashí i sigui mata nashonnan sin miserikòrdia? Lo mi para tene warda i stashoná mi mes riba e baluarte, i lo mi spera pa mi mira kiko e lo papia ku mi i kiko mi mester kontestá ora mi wòrdu reprendé.